Mas kuv thaum ntawd los kuj nyob rau, thaum ntawd peb nyob rau Kiam Tas, peb ho khiav Tooj Nyaj peb los nyob rau Kiam Tas ces, thaum ntawd hnub nyoog muaj 15 xyoos, 15 xyoos no mas yawg Tooj Vas, kuv tus tij laug hu ua Tooj Vas no, wb ob yawg ces wb mus ntaus phom rau Phab Lais no mas, nim no wb mus ntaus phom ces wb mus txog nrad ces yawg yawm txiv hu ua Fav Yias no, Fav Yias Muas, Fav Yias Muas nram Phab Lais no, tus tij laug hu ua Ntxheb Pov no. Ces wb mus ntaus phom lawm, mus txog nrad tab tom ntu niag nplej siav siav hlais hlais nplej ntag. Ces wb mus txog nrad ces yawg yawm txiv Fav Yias ntawd pheej ntaus phom cov neeg los coob thiab lauj. Ces yawg tus poj niam ntawd ces thiab muaj ib tug ntxhais tiav nkauj hlo hu ua Tswb no ces nkawd txawm mus hlais nplej lauj rau tom teb ces mus pw thawj hmo nkawd coj tus dev thiab. Ces ua cas tus tsov twb los caum tus dev ntawd nkag hauv qab txag es mus tom tus dev ntawd, es nkawd twb tsis hnov mus kwv qab txag. Ces tag kis ces ntsia ua cas tsis pom tus dev las, kuj tsis saib tom ntej tom qab tsis hnov tus dev quaj li thiab, ntsiag to xwb, ntsiag to xwb ntag. Ces cas tsis pom tus dev li, ces ntshe khiav lawm tsev ho no ces hnub ntawd rov tsaus ntuj lauj, ces nkawd rov pw, kuj tsis ua li cas ntsiag to ib hmos, tiam sis muab tus dev coj mus noj ces tsaus lawm. Ces nws nyob nram qab teb xwb lauj, ces tag kis kaj ntug txoog os, yawg niam tais ntawd ces txawm hais no, Me Tswb, koj ua tshais es kuv thiab haus zaub tej es kuv mus hlais nplej es koj ua tau tshais siav no ces koj hu kuv los noj tshais. Niam, koj mus no mus kuv ua tau tshais siav no ces kuv mam los kuv hu koj no ces, thaum tej laus mas rau nrhoob thiab ntoo cov niag txoos suab rau saum taub hau. Ces mus txog ntua nram qab teb ces muaj lub niag hauv paus muag xuv loj loj nyob nram qab teb ces cov nplej tib nkaus tseem nyob dhau me ntsis rov nram hav thiab ces tus niam ntawd yog niam tais ntawd mus txog ntua ces txawm hlais kiag ntawd, yuav luag tau plaub teg nplej xwb ces niag tsov dhia rhees tom uas qab teb los lauj, ces cia muab niag niam ntawd caum ob lwm ncig nim no lub pob ntaus ntawd ces cia muab tom tau lauj, ces cia li kwv kiag rau nram qab teb lauj, cov niag muam txhov nrad ces ib lub niag tiaj muam txhov thiab ib niag tiaj me xa tus yees. Ces niag tsov muab kwv kiag ua nrad lauj, ces nyuag ntxhais ua tau tshais siav, nyuag Tswb ntawd ua tau tshais siav ces hu niam kom los noj tshais no, ua cas tsis hnov niam teb li. Niag ntxhais twb tsis paub tias tsov muab tom, tsis paub li thiab ces ua li cas tsis pom niam los no ces niag ntxhais thiaj khiav los mus xyuas ntuj, hneev tsov ntuas nrias muab caum ncig lub pob ntoos ntawd ob lwm ces tom tau ces cov niag nrhoob thiab cov niag phuam tej mas ua kaj niab dua nram qab teb lawm lauj, ces lwm tom tog lawm lauj, twb tsis hnov niag niam qw tsis hnov niag niam quaj li ces nyuag ntxhais ntshai ntshai ces ya ntxiag los pem tsev no ntag ces txawm muab kiag cov niag zaub mov ntawd tshem kiag tseg ces khiav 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 los txog tom tsev no, hnoob qaij hlo xwb ntag, hnoob qaij hlo xwb los ciab ntxiag rau lawv txiv tias, Txiv, nej ntaus ntaus phom uas niam wb mus tom teb, wb mus pw tom teb no, thawj hmo los tom tus aub wb twb tsis hnov li. Hmo ntawd ib hmos tag kis rov tsaus ntuj, wb pw no ces tsis hnov cas ces tag kis niam kom kuv ua tshais, niam los noj no ces hu niam los noj no ces ua cas ua tau tshais siav, mus hu niam no tsis hnov niam los li ces kuv mus xyuas ces lwm tog tog cov niag nrhoob thiab cov niag phuam mas ua kaj niab dua nram qab teb lawm mas txiv los ntshe yuav yog nqaij pom tsov tom lawm lauj. Thaum ntawd hlob Tooj Vas neb tseem ntaus phom ntawm lawv ntawd, ces lawv los tham ces neb thiaj li hnov na yom. Ces thiaj hnov, ces yog li no mas cov ntaus phom ntawd kam tuaj muaj ob tsw diam ces ib tsw phom no mas tuaj peb leeg, ib tsw peb leeg, lawv rau leej thiab ces lawv nyuag zos Phuv Lais no mas lub niag zos nyob ntev tiam sis tsis coob, ntshe muaj 18 nyuag xwb ces lawv txawm lub zos muaj ntsis ua zos twj cuab, muaj ntsis ua zos twj cuab mas nrad ces yog mus naim xwb. Ces nruab nrab ho yog pog Liaj Ntxawm lawv nyob thiab no. Ces txiv txawm tso plhuav tseg ntag, dab los tiag no ces tiag lawm txiv lawm, cia li kav tsij mus, yog no thov cov neeg es tuaj ntaus riam ntaus phom no, yog li no thov nej nrog mus thiab saib ua li cas ces lawv nyuag zos ntawd los muaj plaub rab nyuag phom xwb lauj, muaj plaub rab nyuag phom. Ces nej sawv daws mus li ntag lauj yom. Ces yawm txiv Fav Yias nim no uas yog niag kws ntaus phom thiab ces muaj plaub rab nyuag phom ntawd ces tib tshuaj tsuag tsuag tag nrho xwb ces nqa kiag nruas neeb thiab ces mus ces ua cov niag xyoob thais es ua nploj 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 no thiab ces ntaus nruas nphoo nphoo thiab ces lawv mus txog nrad ces lawv ntaus ntaus nruas mus txog qhov chaw ntawd ces mus kiag rau nram lub tiaj xyoob cov niag muas txhov ces ntuj coj mus ua tsawv mas ntsoog tas niag tiaj nrad li ces muab txiav txij nkaus ntawm niag duav, ces muab ob txhais ceg noj tas huv, ho nim no tseg ntawm lub mis, tej plhu tej ces muab noj tas huv ces muab tso tug niag zaum nyo nyem rau ntawm qhov niag du du nws ua ntawd ces lawv ntshai ntshai ces lawv txawm hais no, yog li ntawd lawm ces ua no na, fiv kiag ib tug phaw twm dawb, yawm txiv Fav Yias ntawd fiv tug phaw twm dawb rau lub ntuj ntag, kom tus tsov ntawd tom lawm mas tus tsov ntawd rov qab los lawv nruab rau mas pub kom tau tus tsov ntawd ces pauj ib tug phaw twm dawb. Ces lawv fiv tag nrho ntawd ces muab kiag ob rab caws xab xeeb kaum rau nram tus hauv neeg, muab kiag ib rab caws kiag rau nruab nrab, ib rab caws kiag rau pem qab teb xwb ntag, ces nyuag tsis deb thiab lawm. Ces lawv cov neeg ntawd nyuam qhuav los kiag nrad los txog ntua pem lub tsev teb xwb ntag ces phom twb nrov nphoov ntawm qab teb lawm. Teb ncig nkuav ntawm qab teb ntag, twb los caum lawv ntag ces nrov ncig nkuav ntawd ces rab nram hav teb ncig nkuav thiab. Ces lawv tias, ho, yog li no phom hauv yuaj puas los ua cas? Ces ib co yawg txawm hais no, nqaij pom xwb tiag. Yog li no mas nqaij pom xwb xwb li ntag lauj. Ib nrab tias mus xyuas twb yuav tsaus ntuj ces txhob mus, cia tag kis tso peb mam tuaj. Ces tag kis lawv ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho rov hais peb cov neeg ces txawm mus ces nqa me ris me tsho huv tib si mus ces mus txog ces xyuas rab pem no teb ntawm nplooj pus tshab plaws sab tod, ya ntxiag rau rab nram hav teb ntawm txhais caj dab ces tas daws thiab ces cia nkaug nkuav ntawd. Tus tsov ntawd mas yog lawv hais tias dim nram moos tuaj no mas tus tsov no mas tib tug dub nciab ho tsis muaj qhov txaij daj li ub li no, yog niag nraug dub nciab mas loj tsis loj mas xuv kiag, lawv muab txiav txiav mas pob ntseg nqws teb nkaus niag taub hau ntag, ob sab yeej tsis muaj pob ntseg li. Txawv kawg nkaus ces kaus mas tsis paub hais cas liab ploog luaj nkaus txha kws no, luaj nkaus txha kws ntag. Muab niag qhov ncauj tsuj kiag rau hauv rua hlo txhib niag saud mas txij nkaus yus hauv caug. Ces lawv txawm cia li txiav xyoob, ces niag tsov tuag lauj, ces lawv mus yaws ob rab nrad ces txawm txiav xyoob mej xa ces lawv txawm tsis pom qab ua cas twb muab txiav tus tej noj tas ces cia li lam muab ris muab tsho tiab tej lam vas li poj koob yawm txwv ua tseg xwb ces lawv cia muab faus rau nram hav xyoob mej xa ntawd ces tom qab no ces lawv khiav ua cob fab no yawg Nkias Xab lawv tseem mus pw ntawm tej chaw ntawd thiab. Mas yawg Tooj Vas niam tais cov Hmoob Muas nyob nram Phu Lais Yawg ntawd hu, tus tij laug mas hu ua Ntshaib Pov no, tus kwv ntawd hu ua Fav Yias no mas, tsov tom neeg zaj dab neeg no los xaus li no, mas tus twg ho nyiam no los ho kawm mus, hais tias tsis nyiam no los ho tseg, kuv hais tso rau nruab ntug sawv daws mloog. Tej no seb puas tseem ceeb puas tsis tseem ceeb, sawv daws lam mloog, peb tsis txawj hais los sawv daws lam mloog.